O jembir tajung Brian Tracy ashi, tajung dang imla bilemba jaklaji, tanga ajak dang nungi takok aser tepeladak tuluba sendaktepa lir. Optimism is the one quality more associated with success and happiness than any other. Nisung ka taküm nung tepela, tejashi aser takok tamakok angutsübaji, pa mulung sentsü aser tekolak shisatsü dak dang keta lir. Tamang tensa nung süaka, shibai teimla mesamai, mapang ajak nung tajung dang bilemer, paji pela lir. Saka tanglatetba shisatsü temesü bena liribo, tensa tajung nung süaka, mulung masü agi sünger mepelai dang alir. Asen dak tesadok shisatsü aser temerük mulung sentsü mali tashi, kecha nunga aseni tajung mereprangtettsü, ajiuda asenokji tamakok nung tejashi agi sünger shimaka dang alitsü ta angateti.